yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ga baw hta matut nna, Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 3 hpe hti na re. Ndai Chyum laika gaw, Dawi gaw shi a kasha Absalom a man na hprawng ai shaloi na mahkawn ga langai mi re. Ndai Chyum laika hta Sela ngu ai ga si hpe mu lu na re. Sela a lachyum gaw hpa ta ngu ai hpe kadun mi sang nang dan mayu ai. Sela gaw Hebru ga si re. Shakawn Kungdawn laika hte Habakuk laika kaw ndai ga si Sela hpe mu lu ai. Shakawn Kungdawn gaw dum sumpyi ni hte rau Karai Kasang hpe mahkawn shakawn kungdawn ai Chyum laika re. Sela ngu ai ga si gaw mahkawn hkawn ai ni gara shara kaw gan hkring ra ai hpe madun ai musical direction ga si re. Lachyum hku nna gaw, htani htana ngu ai mung re. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8. Yehowa e, nye a gumlau ni gade law wa nga mahka? Masha law law wa nye a gumlau maga e rawt masai. Karai Kasang hta shi a matu hkye la shara n nga ai, nga nna nye myit masin a lam law law wa tsun ma ai. Sela. Yehowa e, nang chyawm gaw nye a n-gang, nye a arawng sadang hte nye baw sharawt ya ai wa rai nga ndai. Nye a nsen hte ngai Yehowa hpe shaga nga nna, shi gaw shi a chyoi pra ai bum hta nna ngai hpe htan ya ni ai. Sela. Yehowa ngai hpe shadaw ya ni ai majaw, ngai galeng taw nna yup nhtawm, bai hprang lu nngai. Ngai hpe grup grup kawan nga ma ai, masha mun sen hpe ngai n hkrit nga nngai. Yehowa e, rawt u, nye a Karai Kasang e, ngai hpe hkye la e, ngai hpe gumlau ai nlang hte a shabyi nang kahpret nna, tara nlang ai ni a kawng hpe nang daw kau ya ndai. Yehowa gaw hkye hkrang la ai lam rai nga ai, na amyu a ntsa e, na a shaman ai gaw anga nga u ga law. Sela. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.